Ina ua 5 minute ua tea ai le itula e 5, o se isi foi nei o faaopoopoga o le tatou polokalame o le sulu aulama. Ia, o le faamalo i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia le faatasi mai foi i lenei afiafi. Faamalo i feau ma tiute sa feagai ai i lenei aso. Ia, o lea foi ua ma mafuta ia ma le susuga ia Taumate, ia aua le faagasologa o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia malo i lau susuga i le faifeau. Soifua manuia le susuga i le Taitai, susuga ia Tavita. Ia faamalo atu ma faafeiloai atu i le maimoa faafofoga o si o tatou atunuu i lenei afiafi. Ia malo lava le soifua manuia, malo le tau, malo le folau i lenei aso. Ia ua iu ma le manuia le aso Tofi. Tofi. Ia ua lata foi i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia malo lava. Ia ua le faatasi mai ia le susuga i le Taitai. Ia E i ai si totonoo o le susuga ia Tapuale, ia o lea ua le faatasi mai i lenei afiafi. Ia e leai se afaina. Tausia se mea lelei. Ia, o le a sau tau faalogo? Ia, o le mea lelei o faalavelave tau le aiga. Ia ngai faigata o le toeaina e tele. Ia, faamalo atu ai ma faafeiloai atu i lenei afiafi. Ia, ia te i latou o lo o maimoa mai i luga o upega tafailagi. Ia le gata foi i leo maota ma lawa. O lena ua matala foi luga o upega tafailagi mo i latou e fia manatua o latou alofaaga. Ia, e le gata i latou i Samoa nei, ia faapea foi latou i atunuu e mamao. Ia, se taimi foi i luma, ia ona tolaulau atu foi lea, ia mo le nofo silafia i le tatou atunuu. A o lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame, ia faafeiloai ma faatalofa atu, ia ma faamalo atu i feau ma galuega. O le a lava le feau sa feagai ai le tatou atunuu i lenei aso, o le tagata ma lana e fai, ia malo lava, malo le folau, malo le tau. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o lea ua e ua na tatou vaaia ia timuga i le toulu vava i lenei aso, ia o lea ua taunuu ma le manuia. Tatou vaaia foi le goto malie ifo o le mata o le la, ia faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le manaia lena o lenei aso ia. E moni lava e vevela le la, ia ae toulu mai foi nai timu foi e tau faamalu ai, ia, ua manaia e atoa ai lenei aso. Ia, e faamalo ai i le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i taitai o Ekalesia taitasi, ia faapea foi i outou susuga i toeaiina ma outou faletua, ia le aufaigaluega galulue a susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Ia e le gata la i Samoa nei, ia ae faapea foi le aufaigaluega o lo o papaaao i atunuu e mamao. Faafetai i la outou tatalo ma la outou tapuaiga, ia lea foi ua iu ma le manuia ia faiva ma tiute sa feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Ia le galo foi le faamalo i nai o tatou matua penisione, malolo manumalo, o nisi ua mapu mai le galuega. Ia ae a o tatou matua matutua, e le gata i totonu o maota ma laoa, o nuu, i totonu o tatou aiga, ia faapea le maota lea i Mapuifagalele. Faamalo. Ia, faamalo i le tatou Malo, le tatou Faigamalo, ia amata mai lava i le Tamaitai Palemia, ia ma lana Kapeneta filifilia, malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le aso, malo lava le tau, malo le finau i lenei aso, ia aua lava le manuia o le tatou atunuu. Faamalo i le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, o le Sui Fono Sui Tofia ma lona faletua, a le gata i lea o le Faamasino Sili, ia ma le vaega foi o Faamasinoga ma le latou foi pitolaau. Ia faamalo i le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono, ia i sui mamalu uma o le Fono, ia o le atunuu, ia malo lava le soifua manuia, malo faamalo atu i sui usufono uma, ia o itumalo taitasi, malo le soifua manuia, malo lava le galulue i lenei aso. Ia le gata foi i lea, faamalo i Matagaluega uma a le Malo, i latou ia o lo o fitaituga ia aua le manuia o si o tatou atunuu, mai lava i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia seia oo i le aufaigaluega i totonu ma fafo. Ia malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Ia faamalo atu foi i kamupani ma pisinisi tumaoti, ae le gata i lea o faalapotopotoga. Ia malo le soifua manuia. Ia o le a se isi mea ua Faamalo nai i puleaoga, ia ma faiaoga, ia faamalo foi nei fanau aoga. Ia foi sa feagai ma aoaoga i lenei aso, ia o le fautuaga masani lava, aua o lea foi ua amata ia aoga Samoa foi lea i tua i nuu ma aoga faifeau. Ia, a maea loa le aoga lea a papalagi po o le aoga a le Malo, ia, a faapea e pikiina oe e ou matua, ia, agai i le fale, ia fai si feau laitiiti, ia, fai loa se malologa, ia ona agai foi lea i aoga, ia aoga faifeau i le afiafi, ia ae aua le tafaovale i le taulaga, ia ae faaaoga lelei le taimi. O lea e feagai ia fanau aoga aemaise lava le 5 i le 11 tausaga, lea e feagai ma tui puipui o lea e faagasolo e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Afai e faalogo atu e le o lelei le faalogo, ia, o le a foi se suiga o i ai ona o le tui, ia, e sili le malolo i le fale. Saili malosi taeao foi le isi aso, ae aua le naunau e, aua e i ai le isi tamaitiiti, la e faalogo atu lava la e mai. Ua le tusa foi le faalogo. Ia, a o la e ua naunau e alu i le aoga faifeau. O se mea lelei tele. Ia, a o le mo le puipuiga, ia, e naunau lava e alu i le aoga faifeau ona fia tafao i ana uo. Ia, ae saili malosi, ia, ma tautuana ifo tatou matua, e tautuana nai a tatou fanau e feagai ma le tui puipui i lenei vaitau, aemaise o lenei vaiaso o lea e faagasolo le Matagaluega, ia tatou galulue faatasi, galulue faatasi ma le Matagaluega, ia, aua le malupuipuia o si o tatou atunuu. Aua a malupuipuia nai a tatou fanau, ia, se atunuu saogalemu foi si o tatou atunuu mo le agai i luma, aemaise le Koviti o lo o i ai i lenei vaitau. Mea lea e faamalo ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea le Matagaluega o NEOC, ia faapea le Matagaluega o Leoleo. O nai Matagaluega ia o lo o latou faia le galuega e 24 itula i le aso, lea e taua e tatou o le galuega alofa. Ia, lea e faamalo atu ai i Ofisa Sili o Pulega seia oo lava i tagata faigaluega. Ia faamalo foi i nai a tatou lagolago i le Matagaluega o Pisinisi, o Alamanuia ma Leipa, ia faapea le kamupani a le SOS. Faamalo le tautua atunuu i feau foi ma tiute sa feagai ai i lenei aso. Faamalo i le Matagaluega o Tinei Mu. Ia, se tasi foi o Matagaluega, ia, i lalo uma o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, ia, latou ia o lo o galulue. Ia, aua a tupu se faalavelave i tua, pei o le faataitaiga o le faalavelave tau taavale lea sa tupu le aso ananafi, talaatu ananafi. Ia, sa tatou vaaia foi le pisi o le aufuimu aemaise foi latou o lo o galulue, aemaise foi alii mamalu o le Malo. Ia faamalo atu ia te outou le galulue i lenei aso, aemaise foi latou o lo o sauni mai feau o le galuega, feau o lenei afiafi. Ia, aua o i latou nei, ia, pei ona e saunoa, 24 itula. Ia, o le galuega lea taeao, afiafi, taeao, afiafi. E le misia. O le tau faalogo, e 4 aso faigaluega, 4 aso malolo i le vaega lea o Tinei Mu ma. Ia, faamalo atu ai le le Pule Sili, ia, le susuga ia Tanuvasa Pitone ma le latou foi auaunaga. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Ia, malo le tautua atunuu, ia, pei ona e saunoa. Ia, faamalo, malo le galulue. E le gata i lea, o i latou o lo o gaoina le vao, o le au tautua, o le au gasese, ia, o lenei afiafi, ia, o la ua tapena foi aua le meaai o le afiafi. Ia, aua o le au gasese lava ia, o lea e, atonu foi o lea e tau, ia, ou te ofo au ia pe a faapea o lea e tau mafaufau se kuka o lenei afiafi. Ia, aua o lea na ma talanoa i matapala i, afai ua le maua se kuka o le afiafi, ia e vave lava le tama lea o le mai o le lauluau, fai le lua ulo, ae ga'i la le alaisa. O le makuka lena lea na avatu i le isi aso, ou te lagona ailoga e O ananafi, o anapo sa fai le matou alaisa faaopoopo. Ia ma le koko Samoa. Ia aua sa osofai malosi foi lava i le aso Gafua ma le aso Lua. Ia tau faamama i le ogatotonu o le vaiaso. Ia ou talitonu la na nei o na o sina fasifalaoa foi lava ma sina iputi. Ia aua o oulua na ma Susuga ia Tapuala na ua na o le O maua falauaina. Ia na o le fualaau, ia o le fruit, ia ma nai veggie, ma le toe ai se i se meat. Vave aliga, vave galusi o lua tino so. Ia e le o, vai, e le faapea na o le le toe ai ai me, e tau na i ai ma sina faamalositino. Ua lua atu lava lua lusi a la e le i lusi lava Vaaloko. A o Vaaloko loa ua iti atoa le masina o kole. A o lua le kwa amata le vaiaso nei. Ia. Ia, o le faalavelave ou te lagona le susuga ia Vaalutu e le o faamaoni lelei, ae pei ua vave tele ia le tofa ia Tapuala, ona o lea ou te iloa ua matuai faamaoni lelei Tapuala i le le toe aiga o sana fasipovi i le vaiaso atoa, na o le fualaau lava lea ua. Ua maumau fasipovi so. Le a maumau fasipovi ma moa ia oulua so. Ia, faamalo atu ia te i latou o lo o feagai ma toleniga foi i lenei afiafi. Ia, aemaise foi o le vaiaso lenei o le taitoafitu o Manisi. Pe Ia, ai o le vaiaso nei le Aso Toonai. Ia, ua le tapena uma foi au aua le lena foi faamoemoega taua, ia aemaise foi o le faamoemoe a le kalapu a Malisi, lea sa faapea sa launch ina i le vaiaso na tea nei. O taeao le faamoemoe o le afioaga o Savaia, uta ma tai, le latou talamua, ia le faatasi atu ai foi le afioga i le alii Minisita, le afioga ia Laaulialemalietoa, ia ma le latou foi Matagaluega, ia ma le talamua a le afioaga. O taeao le talamua, afai o la e avanoa lou aso a taeao, ia aua o le nuu lava lea o Savaia, ia o lea e king le faisua. Ia afai o lena e tau saili se faisua, ia aua le toanai i le Aso Sa ia ma le faaiuga foi o lenei vaiaso ma le la vaiaso, ia aua ne i misia. E amata i le 6 o le taeao. O le latou maketi lena le... Ia, le faasalalau. Ia, a o le talamua. Le faamoemoe ia e faaali foi ia fua o faaleleaga, ia aemaise foi o le gataifale, ia e pei ona i ai le mataai lea a le atunuu, le faisua. Afai e afe ane, ia. Ia atonu aua o le mea lea ou te faatali ai o se taimi e oo atu ai le auaunaga lea o le faiga o talamua, se i oo atu i le matou nuu, ia, aua leaga o la foi ua i ai foi nai faatoaga ua tatau ona. Ia manatua foi, o lea sa tatou agai i le vaiaso, i le tausaga na tea nei, pue le faisua a le afioaga. A Savaia. Te ofo a, te ofo a e le maua se koko faisua taeao. Ia, o se tasi lea o atinae a le afioaga, ia, e pei ona lauiloa foi i totonu o si o tatou atunuu, ia, o le faisua. Ia, a leai se faamoemoe e agai i ai le tatou atunuu taeao, ia, manaia foi e, manaia nai faamoemoe ia e tafafao ai, ia, aemaise foi o le tatou vaavaai foi i fua o faaeleeleaga a lea afioaga ma lea afioaga. Aemaise o lenei vaitau o le agaiga lea e i ai le Malo e taumafai atu e gau le vao, ia, toe foi tatou tagata ia e galueaiina le vao, ia, talitonu lava i lea tala e tele taavale la e taooto i laufanua o si o tatou. Ioe, o lea ua faalogologo atu nei o mai le mataupu na aumai ua aumai tusi a isi nuu i le pulega a alii ma faipule, e tatau ona taofi le mea lea o le o o tagata i galuega faavaitaimi, ona ua gaogao nuu ua, ai ona ua leai nisi e faia feau a matai ma Ia, a o la e foi fai mai isi, e leai, aua le taofia. O le a se sou mafaufau i lena tulaga? Ia, e manaia. Ia, ou te iloa foi e fetau, aemaise lava i aiga toagaogao. Ia, aua o le mea lea ua i ai, ia, o lea ua toe alu lava le isi matua toe... Ia, toe fai mai le gasesega. Ia, o le tofi lena o tatou ia lea ua agai i fafo. E lelei lava pe a e lelei i aiga toatele. Ia, lea ua alu le toatasi i fafo po o le toalua, ia a lea e i ai le tagata e nofo e tausi si loomatua ma si toeaina. Ia, a o le faanoanoaga lena, e lea ua tatou toe vaai, ia, ua toe foi aso ia, o la ua i ai si loomatua la ua toe alu i tua o le umututu, le umukuka, po o le tunoa se i tulou. Ia, ia toe gaosi mai le tausiga o le afiafi. Ia, a o le tofi lena o tatou, tatou le au tautua, ia, a o mea lelei uma. Ia, a fika foi la i mea ia ua tutupu mai lenei vaitau i galuega faavaitaimi ia, ia, aua e leai lava se matua e tuu lana tama tuufau. A o le ia agai ese atu ma le atunuu, ia e ave i ai le faamalosiau. Tautuana lau tu ma lau savali, le tautalo le nofo. Ia, Ia, a o le vaai foi i ai i le tulaga foi lea, tele o aiga tetele fanua, ia ua vaoa mea faapena. Ia, o lona uiga o la e, a lea e faamatala ai le soina, o la e taatia i ina ia le tele o taavale, o fale ma, ia, ia ave la e fai i ai se manatu o le tatou atunuu i lena tulaga, ia ae pei o Na o nai motugaafa, ia, pei ona ou faalogo atu, ia, ua i ai nai alaalafaga ua aumai le latou faasea i mea ia fai mai ua taulia ai ni tagata i totonu o latou nuu. Ia, o lena ua i luga o le upega tafailagi ia nisi o alofaaga, ia, o nisi foi o le tatou, le mamalu o le tatou atunuu, ia, o lea e momoli mai o latou alofaaga e le gata i aiga i Samoa nei, ia, ae faapea foi ia aiga o lo o salalau i le lalolagi, lalolagi atoa. Faamalo ia te i latou o lo o feagai ma galuega faavaitaimi. Ia, malo lava le soifua manuia. Ou te iloa o lena ua feagai ma malologa. Ia, malo lava le faatoatoa i lenei aso. Ia, na ua mafuta mai ia le Maota o Tumua. Le mai talofa i lua susuga le lua vaa seelua, faatalofa atu foi i le laulau a fono a le tatou Ekalesia EFKS. Malo faafetai. Faafetai le mafuta mai. Ia, o Pelema. Faatoatoa. Lea foi e mafuta mai e sii mai lona aao faamalo mai. Yo, Oscar Now. Soifua manuia i lua susuga watching from Hokkaido, Japan. Faafetai mo le polokalame. Alofa atu Oscar. Alofa atu. Malo le mafuta mai, mafuta mai foi Queen nai Osa Malaki. Le tu mai lona fatu lona mona lea. Nai to sister, talofa lua susuga. Faifeau ma le tautua mai Niu Sila. Ia, malo Naito. Ia, o Nive Perenise le sa, malo soifua i lua vaselua, alofaaga i susuga i faifeau ia Lokeni Perenise i Vailima. Aiga atoa mai ia Nive Perenise from Mangere, Aukilani, Niu Sila. Malo lava Nive, alofa atu i si o tatou pitonuu i Magele. Tauala i le vao afiafi Alai, soifua i le lua sa seelua faamolemole se mau momoli atu alofaga i si ou tina ia Vasa Alai ma le aiga atoa i Levi Salaimoa, alofa atu foi mo oulua ma le polokalame mafuta atu i Sini. Manuia galuega o lenei aso. Malo. O ula lea i Tavita Tuigamala. Faatalofa atu i lau susuga Crosetta ma le auaunaga ua sui tauau ia Master Tapuala. Ma le mea sili lava o lo o maua lo oulua soifua manuia aua le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Manuia le alo atu i faigalotu o le afiafi faapea le lua polokalame mafuta atu i Magele, Aukilani, Niu Sila, Aotearoa. Malo. Ia foi toe mafuta mai Pele ma faatoatoa le sii mai lona lima fa mai e lelei. Ia, lelei foi nei Samoa. Ia faapena foi tauala i vao. Ia o Mugi le toa, le o le vave ifi, soifua manuia. Manaia le polokalame, alofa tele atu mo oulua faapea Samoa uma ma Niu Sila mai Vailuutai. Malo, malo le mafuta mai Vailuutai. O tautua lelei fitu. Talofa lava manuia le polokalame i lua susuga. God bless. Manaia le goa. Tautua lelei fitu. Ia, malo le mafuta mai tautua lelei. Malo foi feau ma galuega sa feagai nei aso. Ia, o nisi na o i latou o lo o momoli mai o latou alofaaga. E le gata o atunuu e mamao, ia, a lea oo foi i totonu o si o tatou atunuu, o lea e mafuta mai i luga o upega tafailagi. Ia, aemaise foi i latou o lo o maimoa mai i maota ma laoa, ia faatalofa atu ma faamalo atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le tatou polokalame, fea lava na e mafuta mai ai, ia malo le soifua manuia. Ia, o le aso lea sa matau atu ai o toe filifilia nisi o faauluuluga o Matagaluega a le Malo. Ia, ou te iloa o le a maua se aotelega i le tatou Samoa Taumalogo i le afiafi. Ia, ae tolu nisi o i latou o lea ua toe filifilia. Ia, e pei ona i ai le Matagaluega lea o Faalapotopotoga, ia, aemaise foi o le Matagaluega o le Palemia, lea e i ai le susuga ia Agafili, ia ma le UTOS. E toe, ia, e i ai la ma sui toalua lea o vaavaai atu ai. Ia, o la ua maua le Pule Sili o le Matagaluega o Tupe, Afioga ia Vaai. Ia, ma pau ia au le isi tasi. Ae ou te, o, a la ua amata lava le Pule Sili o le Matagaluega po o le CEO lea o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ia, malo. Ia, ou te lagona le a vae o tatou foe, o le a tuu atu ia Joe, ia, mo se tatou faafiafiaga faaleaganuu. Ia, e vae foi fua i lenei taimi, e mea faanofo filemu foi le tatou afiafi, a o i ai i le manava o feau ma galuega. O le viiga i le Atua ma Lona agalelei. No! Ia se i patipati mai le paia e o mamalu o lenei vaega o le aso a o alo faatafaiva pea. O paia o Samoa. Ia ma Falenaoti aua le latou faafiafia. No! Fiti! Yo! Afio pea ia le Tui Atua le Ao Malo Samoa, afio mai foi le Sui Tofia faapea le Palemia, o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, le Palemene a Samoa, le Faamasino Sili ma ona Ofisa o Mataupu Faamasinoga. Afio pea ia le Tui Atua le Ao Malo Samoa, afio mai foi le Sui Tofia faapea le Palemia, o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, le Palemene o Samoa, le Faamasino Sili ma ona Ofisa o Mataupu Faamasinoga. O le paia aiga ma tama, o tama foi ma aiga, le usoga Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, o le paia Ekalesia, o tapuai mo sota manuia. O paia na e tumau faavavau. Niki! Malo faafetai. Faafetai fiafia. Afio Togiola le Kovana Sili faapea le Lutena Kovana, paia le Kapeneta, le Peresetene, Fofoga Fetalai ma Maota, le Faamasino Sili ma ona Ofisa, Ofisa o le Lotoifale, Kovana Falelima, Alii ma Tofi, le Sui o Washington. Afio Togiola le Kovana Sili faapea le Lutena Kovana, paia le Kapeneta, le Peresetene, Fofoga Fetalai ma Maota, le Faamasino Sili ma ona Ofisa, Ofisa o le Lotoifale, Kovana Falelima, Alii ma Tofi, le Sui o Washington. Malo faafetai. Faafetai faafofoga. O taeao faailogaina o Samoa. Ia, o se tasi lena o faafiafiaga, ia mai le faga o Leauvaa. Ina e faanofo filemu ai le afiafi. Tou afioga. Tau iloa ia. Nai tagata la e. Ia, tau iloa e te loga e pu tele na. E ua tele na malama i malaga i galuega faavaitaimi. Ia. Ia, le faafiafiaga na mai le si o matou nuu o Leauvaa. Ia, e faanofo filemu ai foi lenei afiafi. Ae ou te lagona i luga o le upega tafailagi ia nisi foi o alofaaga, ia aualofa mai ai ia mamalu o le tatou atunuu, ia i aiga i Samoa nei, ia faapea foi nai aiga e salalau ai i tafa e fia o le kalope. Ia e faamalo atu ai foi i lenei afiafi i feau ma galuega sa feagai ai ma i tatou, ia a o tatou feagai ai i lenei aso. E i ai le tatou faamalositino a? Ia. Ia lea ua faamalo mai ia tauala i le vao, afiafi Alai, ua toe ia lava mai, leai e le o toe oso ia, ua matuai soifua maloloina lelei lava le tofa ia Tapuala, ia nai tuatuagia faaleaiga, ae le o toe oso nunu o Tapuala. O Sing French Towers, ia manuia tele la ulua polokalame. Malo le tauatai, malo le onosai. God bless from Auckland, New Zealand. Ia, malo, Siusiu Taulapapa, soifua manuia Samoa, si ou atunuu pele, mafuta atu i Aukilani, Niu Sila. Ia, malo. Ulalei Tavita Tuigamala, faamolemole a lua susuga o lo o faafoea le tatou polokalame o alofaaga momoli atu mo le susuga i le faafeagaiga Reverend Niulala Kupa ma le faletua ia Loretta Kupa. Tuai na uma lenei lockdown, alofa atu mo lua. Faafetai lava le mafuta mai. Ia, la ua momoli ou alofaaga i le susuga i le faafeagaiga. Siusiu Taulapapa foi lea ua toe mafuta mai, momoli atu ou alofaaga i si ou nuu pele i Taga i Savaii. Susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Nofo alo faapea nai aiga i Taga e faasilisili ai ou alofaaga i si ou tuagane o Taulapapa Sakiasi, Misa Lipano, Misa Solomona faapea taitoalua ma fanau faapea si ou tina matua ia Sela faapea si ou nuu pele i Faleula, si ou tina ia Tafao Taulapapa faapea uso ma tuagane faapea lua susuga o feagai ma galuega o lenei afiafi. Faafetai. Era Kapa Ela Safari Tupe, faatalofa atu i nei Maryland. O toeitiiti ta le itula e 12, 30 i le po o le Aso Lulu. Malo lava le faamalolosi i lua susuga, aua foi le polokalame manaia i lenei afiafi. Ia, malo le mafuta mai Era Kapa, faamanuia le Atua i taimi o totoe. Tofa, po o tofa tasi i Tavana, malo le soifua i le lua vaa seelua, manuia tele le lua polokalame. E momoli atu ou alofaaga i si ou tina pele ia Lefutu Tavana, faapea si ou tama ia Sua Tofa Faletino Tavana, faapea le uso ia Sulu, from Sydney, Australia. Malo. Tuiloma Komisi Aumua Aigofie, ia, le send mai le fatu mumu, ia faafetai. Faafetai le mafuta mai Tuiloma, ia alofa atu foi i na atunuu o lo o feagai ai ma galuega. Ia, o nisi la o latou o lo o momoli mai o latou alofaaga, aemaise lava nai o tatou tina ma tama matutua i si o tatou atunuu nei. Ia, o aitaumalele i atunuu e mamao ona o galuega, aemaise foi o sailiga manuia mo aiga. Talitonu o lea e i ai le tatou faamalositino i lenei afiafi. Afai o na e maimoa mai i luga o upega tafailagi, aemaise foi o maota ma laoa, ia, manaia si Faataitai foi a. Tatou faamalositino lea mai le susuga ia Toleafoa, ia tatou te faamalositino uma ai i lenei afiafi. Ia, o lea la maimoa mai le tatou atunuu, o lea la ma faamalositino foi maua ia, ia, toe taliu mai faaauau le tatou polokalame ae usi mai le maimoa i le tatou faamalositino. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Matua o o legs le a le la o le upper body o lower body le la lower upper body le la put. Okay, you can see it. All different sit up, leg press, 10 reps, and then move around. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Remember, this is the upper body. The last time we just finished the leg, but this is upper body, move around. Here, legs extend, you can see this to build a muscle. The legs. That's good, good. Yeah, you can use that for the whatever part of your body you must do it. 10, 10, here. 6, 7, 5 out. 8, Okay, yeah. 9, 10. Okay. Madam, move up here. You can see this is very important. This is for your legs. That's it, yeah. That's it. You can see 10. That's for your lats. This is for your legs extended. That's for your shoulder. This is all upper body. Upper body, a leg, the power, and this is your upper body. 10. Okay. Yeah, move around, move around. This is for the stomach. Okay, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Go, move around, move around. You can see all the legs, the stomach. You can do the back. You can see the shoulder up there, the chest. So this is all upper body we are working on. The stomach. You must have a good muscle in your stomach because this will control your breathing. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ia, just now polokalame faamalositino mai le susuga ia Hims. Ia, ia o tomo ifo le tatou a. Manaia le Tomo ifo le tatou. Ia, ia, ia. Manaia le mea. Ia o kau velavela mai le. Ia. Soifua manuia i le susuga ia Toleafoa. A, ia afai o na e tausaili. Ia. Ia, a o le ia o le faamalositino lena lea na aumai e le susuga ia Hims, ia, e amata ai foi ia pe afai o na e te fuafua e te alu e fai lau faamalositino i lenei afiafi. Ia, ia faapea o na e le i amata o la e te mafaufau, ia, na ua aumai le faamanatu e le susuga ia Hims e tatau lava aua e fai mai o le faamalositino o vaega o le olaga, sorry, part of life, a, e tatau lava ona ona i ai le faamalositino i totonu o ia o lau kalena foi, ia aua lava lou soifua maloloina lelei. Tusa lea ma le vai. Ia, aua o le vai o le ola, ia, o le faamalositino o le ola. Ia, aua e le mafai ona faagaoioi o tatou tino. Ia, faigata foi ona solo lelei le toto ma le, ia, aua a lelei le faamalositino o tatou tino, ia, e lelei foi ona solo le, ia la toto ma gaoioi, ia, aua foi le ola manuia. Ia, e le o se i le matua fuli e faamalositino, ia faagaoioi afai o tatou ia tino puta ma tatou ia ua lapopoa tele, ia amata atu ai i mea laiti, ia nai sitepu, ia manatua foi e fai steps, faifai lava nice. Ia foi leaga foi o le mea lenei o le faamalositino, ia e fuafua lava foi i le matua lea ua i ai ia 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 tatou tausaga. Ia e pei la ia matou i le vaega laiti, ia e fua foi lava i ai le alu, ia faasolosolo atu i le vaega lea ua matutua. Ia e fua foi e le faapea ai o la ua e oo i le tausaga foi lea e tatau ona e faifai malie ai, ae alu atu e soona fai, aua o le mea lena lea e ala ai ona maua le fai mai le toleni ai le isi tagata ae te i lava o le oso faafuasei o le fatu uma. Ia o le mafuaaga, ia ona ua alu atu fua oso i le mea e i ai tama matutua. A, mea ia e fuafua lelei lava. Afai o tatou lea ua tau amata, ia e fuafua lelei. Ia faatasi ai loa la ma le ai meaai paleni. Paleni. Ia. O le Sikueli i luma mea. Fautuaga, e fautuaga lea ia ai e le o fai atu faapea le ua le i ai le ituaiga mea foi lea fai mai e diet e tipi le ai, leai, se ia o le mea lea fai mai o le tipi o le ai. E tatau ona ai. E ai lava ae o le suiga mai o le ai mai meaai lea sa e fiafia ai i mea ia o meaai falai ma mea faapena, ia agai i le ai o le fualaau. Tusa e replace le fualaau, ia a le o le fruit ia ma le vegetable, ia replace e le tama lena ia le vaega lea na e fiafia ai, fish and chips. Ia, ona e iloa foi lea le suiga lelei o lou malosi e omai. O lona uiga la, e lua la le faamalositino, ia, ma le ai meaai tatau. E le o tuai, e le o... E leai se mea e tau o se tuai i le... Leai, lava le taimi, lava le taimi. Afai o lena e mafaufau e te alu, te agai i le faamalosiga, e aua te toe mafaufau, faatino loa. Ia, afai o lena e fia maua i se olaga manuia, ia, o se soifua maloloina, ia, faatino. Ia, ae mafai foi lava ona amata autafa ane o le Maota. Ioe. Ia, e kuli sina faatamisaga i le Maota, ia, ni ou laps e 10, ia, ni ou pusaapa, se 5, ia, ni ou sit-ups e 5, ia, maea foi, ia, oo foi lea i taeao, faaopoopo, ia, pe... Ia, aua e pei ona fai atu, e te le tau tulia faapea se i fai ni seti se 3 ae tai 10 leai. Fai lava e amata atu lava i le 2, Ioe. 3, ia, e fai lava e iu lava ina oo i luga i le tulaga lea sa i ai muamua. Faatalofa atu ia te i latou na faatoa maua mai a tatou faasalalauga i lenei afiafi. Ia, afai o na e vevesi atu le mafaufau i galuega, ia, maimoa mai le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia ma le tatou polokalame, ia e faanofo filemu. Ia, aua o lea e folifoli mai foi le tatou tapuaiga i lenei afiafi i le itula e 6, ia, aua foi se upu folafola, ia, mo tatou feau o le talalelei, ia e taumatauina ai foi le gasologa o le tatou olaga i lenei vaitau, ia aemaise foi le sauni atu e malolo i lenei afiafi. Ou te iloga lea e i ai nai alofaaga o lo o auina mai. Ia, e i ai ni alofaaga Joe, na tuu ifo lea i luga se i tolaulau atu foi ia le aualofa mai o le tatou atunuu i nai alofaaga e momoli mai nai aiga, ia e le gata i Samoa nei, ia a o nai aiga foi o lo o salalau i tafa e fia o le kalope. Ae faamalo atu foi i le motu lea i Sasae. Malo lava le soifua manuia. O lea e feagai Ia, o lea e feagai foi ma lockdown, le tou lockdown, ia po o le loka i lalo, ia. E avatu lava o le fautuaga lava ia vaai lava le saogalemu, usitaia lelei ia sa foi o le Koviti. Ia, aua ou te lagona pe ua 500 ea ia cases a Tutuila i le taimi lenei, ae te opo i ai ni o tatou alofaaga, ia na atu ifo lea i luga ae se i isi tala lea o maua foi i le aso i Tavita. Ia, sa i se avetaavale ma lea sa o le quarantine site. Ia, ia lea ua momoli mai alofaaga o Elisapeta Taula, talofa lava i lau susuga, malo le tautua, momoli atu alofaaga ma si ou nuu pele o Magiagi ma aiga uma i Samoa from Long Beach, California. O Willie Wallace, talofa TV EFKS, malo soifua manuia. Soifua manuia Willie, malo le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ioe, o lea fai mai o le tulaga lena i le e toalua ea ia. Ia, o le avetaavale ma le sikulati. Sikulati e toalua lea fai mai na. O ofe le faatau. Ia. Ia, o le tau faatamala la. Peta Savelio Ifi, soifua manuia, lua sa seelua, malo le tautua, malo onosai. Malo mo le polokalame, mafuta atu i Mangere, Aukilani, Niu Sila. Ia, lea toe faamalo mai foi le susuga ia Willie Uelese, lea na team Ekoleni. Faamolemole. O le taitoafitu, o le tau koleni atu le taitoafitu. O le a lena team e. Poa Ioane, talofa lava i le lua vaa seelua, seki lava le polokalame, ae momoli atu ou alofaga ma si ou tina pele i Moataa, po o Taumeasina, aemaise uso, tuagane, taitoalua ma fanau, alofa tele atu mai Melipone. Malo faafetai, mafuta mai foi le susuga i le toeaina penisione malolo, Iosea Elevile, faatalofa tama. O Nofia, Vili Tililima, oi Mitilima, good day Laulu. Manaia le polokalame, o nai alofaaga e momoli atu i nai o aiga uma i Samoa, Australia faapea Niu Sila nei. Faapitoa alofaaga e momoli atu i nai o grandparents o lo o matamata mai Hamilton Niu Sila. Faafetai, ma ia manuia lenei afiafi i lua susuga. Faafetai le mafuta mai. Malo. Tofa Tasi Tavana, alofaaga ma si ou tuafafine o Irene Tavana Prasad ma le aiga i Niu Sila. Manuia le lua polokalame, alofa atu. Ia, alofa atu foi Tofa. Malo le mafuta mai i lenei afiafi. Lea ua momoli ou alofaaga. Ia, o nisi na o, o alofaaga o lo o momoli mai luga o upega tafailagi, ia, aua le nofo silafia e si o tatou atunuu, aemaise lava aiga o i latou o lo o momoli mai alofaaga, ia, e momoli atu ai le tolaulau atu i lenei afiafi, ia, mo le nofo silafia e si o tatou atunuu. Ia, pei o le mataupu lea na e talanoa mai ai. O le vaega lea ua omai fafo e o i fea? E pei o le sikulaki ma le E lua sikulati ma le Avetex. Ma le Avetex. O le mea la ua tupu, o la ua ave i totonu o le faanofoesea. Ua lea sa faapea sa Sa i latou fesootaiga ma le tagata ma i latou ia sa malaga mai fafo. Ia o le fautuaga masani, a, se tau onosai. Oi, oi. 3 vaiaso. A, 3 vaiaso e te onosai ai i totonu o le currency le mea o lo o faanofoesea. Ia, mafai ona uma loa. Ia, fuli faasolo atu. Ae leaga le 3 loka ai. Lava le 3, e le aumaia le 3 vaiaso na ae sau ae aafia mai se tasi ma salalau ai le faamai. Ia ona tele lava lea o lona ogaoga. Mafua mai ona o le naunau i le meaai lea i le faleoloa. E aua pei o le mea la o le faatau, o le faatau lea sa ia a o le fautuaga foi lena mo i tatou ia sikulati, a se i tautuana fai fai ma le faautauta lelei tatou galuega o lo o nofo tapuai le atunuu aemaise outou o lea e feagai ma galuega faapele ia mo le malupuipuia o si o tatou atunuu, ia se i tautuana ma outou ia le saogalemu o si o tatou atunuu. Aua e te naunau i le tupe, a, aua e le mafai e le tupe lena ona ona taui le le sau o le faamai, ia pe a pepesi i tua. Ae tatou savali pea i alafua ua uma ona faataoto e le Matagaluega faapea foi le Malo, ia ma le malupuipuia o si o tatou atunuu. A, ae ou te iloa o lea ua tapena mai ia nai pesepesega faaleagaga, ia e faasauni ai o tatou loto ma agaga, ia ua tapena mai le tatou faigalotu i le itula e 6. A, Ioe. Ta le itula e 6, ia, o le tatou faigalotu i lenei afiafi, ia, ua saunia e le EFKS mai Alamagoto, ia, i lalo o le taitaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Faatafa Nefu. Pe a maea ia tatou faafiafiaga faaleagaga, ia ma nai viiga foi o le Atua, ia, ona auina mai lea o le tatou faigalotu, ia ona tatou toe feiloai ai foi lea. E usi mai le mai. Fetalai mai le Alii e, ia ou lagona pea lou Samoa e le atunuu pele, mapu mai ai feau ma galuega o lenei aso, seia o tatou ave le viiga ma le faafetai i le Atua, ua iu ai le manuia feau ma galuega o le aso. Seia o tatou tatalo. Le Tama alofa e, lagona pea le agaga o le faafetai e vivii ae i lau afio, auā o lou alofa ma lou agalelei ua e taitai mai ai le soifua o Samoa ma ona tagata. Fai ona matou maua lenei avanoa, matou te vivii ma faafetai i lau afio. Afio maia e ala i lou Agaga Paia, taitoaluaina i matou e manuia ai lenei galuega, ma iu atu ai mea uma lava i le faasilisiliina o le viiga o lau afio lo matou Atua, ona o Iesu Keriso ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Faitau o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, maua lea mai le Feagaiga Tuai, lau Tusi o le Salamo e 38, ae ou te faitauina nisi o fuaiupu. Faafofoga maia, o nisi nei o afioga a lo tatou Atua. Le Alii e, aua e te aoai mai ia te au i lou toasa, aua foi e te sasa ia te au i lou toasa tele, o au u fanafana i totonu ia te au. Ua mamafa foi lou aao i luga ia te au. Ua faanounouna au, ua ou matua punou lava i lalo. Ou te fealuai ma le eleelea i aso uma. Ua ou matua vaivai, ua ou momomo lava. Ou te faataiō ona o le oi o lou loto. Auā le Alii e, ou te faamoemoe ia te oe. O oe le Alii e lou Atua e tali mai. Le Alii e, aua ne i e tuuina mai au, lou Atua e, aua e te vavamamao ma au. Le Alii e, lou faaolataga, ia e faatalise mai e fesoasoani mai ia te au. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma le faalogologo i nisi o ana afioga, ma ia tumau atu ai o lona viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga mai le tusi o le Salamo sa faitauina, fuaiupu e 6 ma le 8. Ou te toe faitauina e faapea, ua faanounouina au, ua ou matua punou lava i lalo, ou te fealuai ma le eleelea i le aso atoa. Ua ou matua vaivai, ua ou momomo lava. Ou te faataiō ona o le oi o lou loto. Fai mai le manatu ua faaautu ai mafaufauga mai le Tusi Paia mo tatou i lenei aso. Lofituina i sese. Overwhelming guilt. Ou te manatu e ao lava ona tatou malamalama i lenei fuaitau ua auau ai mafaufauga mai le Tusi Paia mo tatou i lenei aso, ina ia manino le feau taumolimoli mai mo i tatou. O lea ua tulai mai ai le fesili, o le a le uiga o lenei fuaitau lofituina i sese. E mafai ona tatou malamalama pe a fua atu le tulaga na oo ai Tavita, tusa ma lana molimau i Salamo sa faitauina. Aua o tulaga uma lava ia e oo i ai le tagata ua fai se agasala matuia, aemaise lava pe afai o le tagata e mafana le mafutaga ma le Atua faapei o Tavita. Le mafuaaga lea o ana upu, ua faanounouina au, ou te fealuai ma le eleelea i le aso atoa. Ua ou matuā vaivai, ua ou momomo lava, ou te faataiō ona o le oi o lou loto. E le o taua e Tavita lana agasala. Pau le mea ua manino mai e tusa ma molimau, e mafua lava nei tiga uma ona o le agasala. I le fuaiupu muamua e oo i le 8 o le Salamo a Tavita, o lo o ia otooto ai mai ai mafatiaga na oo i ai, mafua lava ona o le agasala. O lagona o le faanoanoa ona ua pei se tagata ua tuulafoaiina, tuulafoaiina e lona aiga ma ana uo, tuulafoaiina foi e le Atua. O lagona o le le mautonu ma ua le iloa le mea a fai. O le tagata foi lea ua pau mai lava i luga, saofai i lalo. Ua leai se malosi e mafai ai ona toe alu ae i luga. A o taimi ia e sili ona faigata, masani lava ona faaosoosoina ai le tagata e le alii o le lalolagi. Toatele i latou ua maumau ai le soifua. O nisi foi ua matua tape lava le moli ae alu pogisa. Ae a Tavita? Fai mai lana upu i le fuaiupu e 15, “Peitai le Alii e, ou te faamoemoe ia te oe. O oe le Alii e, o lou Atua e te tali mai.” Ua silafia e Tavita e le o lilo i luma o le Atua lana agasala. O le Atua foi na te faamasinoina le tagata tusa ma lana agasala. Lona uiga, pau lava le galuega e manaomia ona fai, o le salamo. Toe foi i le Atua ma le loto ua salamo faamagaloina ai. Ia avea sese ua fai ma ala e aoaina ai, aua le toe faia. E le gata i lea, a ia faapea foi ona tautau atu agasala i luma o tagata. Fai mai le upu faamalosiau a le Aposetolo o Iakopo i le Ekalesia, Iakopo e 5 lona fuaiupu e 16, “Ia fetautauai a outou agasala, ma tatalo le tasi mo le tasi, auā o le tatalo e faia i le faatuatua e magalo ai agasala.” Le galuega lea Tavita na fai, tusa ma lana molimau. Fai mai upu o lana tatalo, fuaiupu e 21 ma le 22, “Le Alii e, aua ne i e tuuina mai au, lou Atua e, aua e te vavamamao ma au. Le Alii e, lou faaolataga, ia e faatalise mai e fesoasoani ia te au.” O le molimau a le Kenese o lo o taua ai, ina ua agasala Atamu ma Eva, ona taumafai lea e lalafi i luma o le Atua. O le a le tulaga na oo i ai? Lofituina i sese ma agasala. O le agasala a le uluai tagata lea ua lofituina ai le lalolagi, ma o le tulaga lava foi lea o lo o tatou i ai. Leai se filemu e maua ona o le agasala. Le mafai taulia le tele o faafitauli ua fesouaina ai lo tatou ola i lenei vaitau. Tiga ma faigata pei ona maua ai Tavita, ma ua le mautonu ai le mafaufau. A o le feau lea ua faamanatu mai Afioga a le Atua mo tatou i lenei afiafi. Samoa e, tatou foi i le Atua ma le loto ua salamo e faamagaloina ai. Tatou foi i le Atua e le gata e faamagaloina ai a tatou agasala, a o le a faapea lava foi ona tatou maua ai le fiafia ma le filemu o le loto. Fai mai le upu a Afioga a le Atua i le perofeta o Sakaria, e tau atu i lona nuu, “Ia outou foi mai ia te au, ona ou foi atu lea ia te outou.” Ia manuia tele feau ma galuega o lenei vaiaso, ona o Iesu. Amene. O le a tatou pepese i le viiga o le Atua, pese 136. Yes. O le a tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, le Tama o le Faavavau ma le Alii o le Filemu. O le Atua la ua afio o le ola ma le malosi uma lava. O lau afio ua manuia ai Samoa ma ona tagata. Faafetai le ola ma le malosi ma le filemu ua matou maua i lenei vaitau, aemaise o lau tausiga ma lau puipuiga i lo matou ola, ua manuia ai a matou feau ma galuega o le aso. Faafetai i le tele ma le anoano o au meaalofa foaifua ua e sasaa mai ia Samoa ma ona tagata, lea ua matou ola fiafia ma saoloto ai i lenei atunuu ua e fai mo matou tofi. Faafetai lo matou Atua i lau Tusi Paia ua matou faitau ma faalogo ai i lenei aso, e aoao mai, faatonutonu ai lo matou ola, aua la matou savaliga umi i lenei tausaga. Faafetai i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili i taimi uma lava, ua matou malolosi ai feau ma galuega o feagai ai. Silisili i o matou loto faafetai lau faaolataga na e auina mai ai Iesu Keriso i lenei lalolagi, saunia le togiola ua maua ai e Samoa ma ona tagata le ola ma le ola atalii mai lau afio. Ua matou faatoese ma faamaualalo atu i ou luma le Alii e lo matou Atua i lenei afiafi, aua o i matou o ni tagata sese pea ma agasala i luma o lau afio. Ua matou talitonu le Alii e, e leai lava se tasi e magalo ai i matou ua na o lau afio. O lea la matou tatalo, seia e faamagalo mai Samoa ma ona tagata, o ona taitai faale-Malo, faale-Ekalesia, faale-atunuu. Ia mamā ma magalo i matou uma e ala i le maliu o Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ia avea Lona toto na faamaligiina mai, ma ai o matou sese ma agasala uma lava. Ma ia tumau atu ai le viiga i lau afio lo matou Atua, nei ma aso uma lava. Ua matou tatalo lo matou Atua i lenei afiafi, silafia e lau afio o matou tagata i lo matou fia fai manuia. Faamanuia mai Samoa ma ona tagata i o matou taitai faale-Ekalesia, faale-Malo, faale-atunuu, o matou tama ma tina matutua e oo lava i le fanau iti. Foai le ola ma le malosi e le gata i le tino o le mafaufau aemaise o lou agaga. Faamalosia i matou i feau ma galuega ua e totofi ai. Faamanuia si o matou atunuu i ana faigamalo aemaise o feau ma galuega o lenei vaiaso. Faataunuuina i le manuia mea uma e ala i lou faatasi mai. Puipui ma leoleo Samoa i faamai e pei ona pepesi mai i lenei vaitau. Galue mai lou agaga, faamanaina togafiti ma vailaau saunia, ia faapea ona matou maua le soifua maloloina mai lau afio. Puipui ma leoleo nai a matou fanau i le o atu ma le foi mai feau ma galuega ma aoaoga, matou fuafuaga i feau ma galuega o lenei vaiaso, le Alii e, matou lafoai atu i lau afio e manuia ai mea uma i lou faatasi mai. Faamanuia lau Ekalesia, aemaise o lana galuega folafola ma talai atu lau faaolataga, e le gata ia Samoa a o le lalolagi atoa. Faamanuia lenei polokalame, ia aemaise o lenei galuega i latou o lo o galulue EFKS TV, faasalalau atu lau talalelei ia Samoa ma ona tagata. Matou tatalo lo matou Atua, faapea ona tatou ma lau afio i lenei aso, iu i le manuia fuafuaga uma o totoe, foi atu le viiga i lau afio. Matou tatalo le Alii e, ia tatou ma lau afio i lenei afiafi aemaise o le po, matou maua le malologa filemu alafai i le taeao fou i le manuia, matou saga viia pea lau afio. O ia matou tatalo le Alii e faatasi ma le tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ua matou lafoai atu, faia pea lou finagalo, ae aua lava o lo matou faatauanau. Ua matou tatalo e ala i lou lava Suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai i le Atua ona o lana tausiga i lo tatou soifua ma lo tatou ola. Ia, aua sa taumate le ete pe tua ma ni a lenei aso, ia ae faafetai i lona alofa ma lona agalelei. lea ua tau manu feau ma galuega o lenei aso, ia foi le viiga i le Atua ae tumau pea le faatauvaa o le tagata. Faafetai i le susuga i le tofi mo le feau o le talalelei. O le manatu autu O le lofituina. Lofituina I se. I se. Ia feau faamalosiau mo tatou lenei vaitau, ia tele lava ia sese ma faafitauli, ia aua ne i avea ma mea faavaivai ai lo tatou ola. Ia pei o le ona laugaina e le susuga i le tofi i lenei afiafi i le tusi o Salamo. Salamo. Ia pei ona faamatala loto mai foi le susuga i le tofi e ala ia Tavita. Le o le mamoe, ia o le tupu foi tautaua o le nuu o le Atua, ia tele fita ma faigata sa fesouaina ai lona ola. Ia sa e le i avea ma mea e toilalo ai le ola faatuatua o le auauna a le Atua. Ia sa e le i avea ma mea sa faapea na faavaivai ai pe solomuli le ola faatuatua o lea foi tupu tautaua o le nuu o le Atua. Ia faapena foi le feau mo tatou i lenei vaitau. Ia tatou vaavaai foi i luga o upega tafailagi aemaise foi o luga o le televise, o leitio, ia o tala ua feaveai mai la atunuu, o fetauaiga, ia o mala faalenatura, aemaise foi o faamai oti, ia ma faamai pipisi, ia e le o aua ne i fai ma mea saasaa nofo ai lo tatou ola faatuatua. Ia pe sao ea? Ia, manaia le faamanatu o le susuga i le tofi i lenei afiafi. Ia, e pei ona saunoa le susuga i le faifeau ia Taumate, ia, o le lofituina i sese, ia, o lo tatou, ia, aua o Tavita lava ia e lagona lona sese, Salamo, ia, ma ua toe foi e toe fai le sese lea, a. Ia, o le mea foi lena e tatau ona tatou i ai, le tatou savaliga o tatou i ai, ia, aua o le natura lava lea o tatou, o le sese. O le sese. A ia aoga le sese, ia, ae fai ai le mea e tatau ona fai i le isi taimi, ae le o le sese Salamo nei, ia, ae toe fai foi taeao. Ioe. Ia, e le mafai lava ona misi lena mea. Ia, ona o le natura lava lena o le tagata soifua. E ola toilalo ai taimi uma. Ia, ae avea le ola toilalo, ia ma mea e fautua mai ai i sese ma faafitauli, ia avea o se laasaga fou o le ola ma le ola manuia. Ia pei ona i ai le tala foi, a pau se toa tulai Tulai se toa. A sese le toa, ia. Ia, faafetai. Ia, na foi ua i luga o tatou upega tafailagi ia nisi foi o alofaaga ia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, mo i tatou i lenei afiafi. Ia, pei ona ou vaai atu ananei o fai mai le saunoaga a le President o Ukraine. Fai la ana i o i le Congress a Amerika. Se uma la toe faauma le ta talanoaga. A lea ua mafuta mai le susuga i le faifeau ia Mofate Fuimono, tautia le lua sase e lua, le susuga i le faifeau aemaise le lua talinie i le faatoaga. Faamanuia le Atua i lo oulua soifua valaauina. Malo mo le polokalame matagofie, alofa tele atu mai Sydney. Ia faafetai i lau susuga i le faifeau. Ia le mafuta mai ia Mele Malo, viia le Alii mo le polokalame, alofa atu, faamanuia tele le Atua. Alofa atu Mele, ia faafetai le mafuta mai. Samoa Saua po o Saua, ia lea foi e mafuta mai. Miu Amosa, matagofie siufofoga o le aufaipese. Sao lelei. Manaia le. Ia, aemaise ai o le pese lena lea sa faaiu ai le sauniga o le pese faatoese. Ia o Naito Schuster ia. Ia lea foi mafuta mai Naito. Malo Naito. Ia o Miu Amosa foi lea ua tau faafetai mo le sauniga o lenei afiafi. Ia faafetai le mafuta mai ia le tatou polokalame lenei afiafi. Ia aemaise foi i latou o lo o maimoa mai i luga o upega tafailagi. Ia o lea ua toe mafuta mai ia Miu Amosa, faafetai mo le folofolo, faafetai EFKS TV mo lau tautua, faamanuia le Atua, amene. Ia faafetai, alofa atu. Ia ma toe amene, toe faaopoopo mai ma le isi amene. Lona uiga ua matua amene mai lava ia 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 Miu i le sauniga lotu lea na fai. Ua fiafia i le lauga faifeau. Ia, e i ai le isi amene la matuai fetaui le le oo atu o le feau a le tofi. Tau tonu a, pa tonu lava le feau a le tofi. Ia, amene mai loa mai sao. Ia, sao lelei, o lona uiga, lena foi ua aoaoina ai foi tatou, a lagona le sese, faamaualalo, aumai se faamagaloga mai le Atua, ia, ona tatou salamo loa lea. O le isi mea, aua tatou te matamuli e tautino tatou i sese. Aua tatou te matamuli. Aua e i ai le tala foi lea, o le ma le mea sa tagi. Ae ua tatou, a tatou o atu i luma o le Atua, tautino o tatou tagata agasala. Ia, aua tatou te tatalo pei o le tatalo o le, a, le au lafoga foi. Ia, fai mai lava ia o nai e sao a, ae sese isi. Ia, tatou tautino o tatou tagata fatauvaa, ia tatou iloa le Salamo. A, ia, se isi amataga fou, aua e le mafai ona maua se isi amataga fou, ia pe a le mafai ona Salamo. A, ia aua a Salamo ae leai se se oi a a sese ae leai se Salamo, ia e atili ai lava ona sese. Ia e ta te le iloa foi o la e sese pe a uta le Salamo. Ia ona he motugaafa na. Sa lea lava le susuga ia Taumate i le mea la le fai mai o le ma o le a o le mea o le tiapolo a ia mai le isi toeaina ia o le ma ia o le mea o le tiapolo ia o le le mafaufau ia o le mea lena. Ia e faamalo i le mamalu o si o tatou atunuu ia le faafogafoga mai foi ma le maimoa mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia pei ona talanoa atu i le ananei na fai ai le saunoaga a le Peresetene Volodymyr Zelensky e pe le faaiu o le tagata Palemia lea o Ukraine o lea na talosaga mai ai i le ma na fai lana saunoaga i luma o le au le Congress Amerika Senate uma nei i totonu o le aumai le talosaga a si toeaina ia Amerika e mo so latou ua manaomia se latou fesoasoani. Ia aua o lea fai mai ua fia nei po sosoo e le mapu le toulu e pei o le toulu a le timu le toulu a le le tele o le mea o le loketi ma malosi faaniukilia. Ia mea tau ia o missiles foi lea e toulu i totonu o le latou taulaga. Ia ma ua tele ua ta vaai atu foi i luga o upega tafailagi o faaali mai ata ia ua fai foi ia eli foi tuugamau tetele foi ia ua ua le faailogaina ua tau ai ia. Ua faaali mai ma le video, ia e lagona lava le mafatia pe a ta vaai foi, ia aemaise lava ia nai alo ma fanau. E i ai foi le isi tusitusiga la ua vaavaai atu ai i luga o upega tafailagi, lea faapea o Malo ia sa aufaatasi, oi e le o Malo, o kamupani ma tagata mau mea ia sa sa tutu faatasi ma Lusia, lea sa pei sa galulue faatasi mo le manuia, aemaise lava le lea ua toe pei ua faanoanoa i le mea lea ua tupu. Pei ua lea ua fai mai latou, leai, ua uma, uma tatou Lusia. Lona uiga, ia, o lea e i ai le alofa i nai tagata, ia, ona o le tagata toatasi. Ia, o le tagata toatasi. Ia, a lea ua aafia uma ai ia lautele o tagata. Ia, o lea tatou te vaavaai foi i luga o upega tafailagi, e i ai ia tagata Ukraine, e i ai foi tagata Lusia, e aemaise lava ia ia fitafita. O lea e o atu lava talanoa latou. Lona uiga, e le o fia mananao latou i le mea lea, ae i ai foi lava isi o la e mananao e fai. Ia o le tulei la, ia o lona uiga, e manaomia lava e atunuu nei tatou tatalo. O le galuega lava lena a tagata faatuatua. O le tatalo mo nai o tatou uso o lo o pagatia i le atunuu, ia o tatou e tasi lava le fausaga o tatou. Tatou uma na faia e le Atua i Lona Faatusi Paia. Ia o lona uiga, o le galuega lena faauso a tagata, ia o le tatalo o le isi tagata mo le isi tagata. E moni lava e eseese gagana ma lanu, ia a o le o le tasi lava i tatou i luma o le Atua. Ia manaomia foi e lena atunuu ia le tatou tatalo. Ia ae ese le faamomoiloto o mea ia e tutupu mai i la atunuu. Ia aua po o le a foi le maa ma le a o le mafaufau ma le loto o le taitai lea o Rusia le alii lea o Vladimir Putin a. Ia, ia e tatou te failoa o lea tatou te auauna i le Atua Silisili Ese. Po o le a le malo o le loto o le tagata, ia e mafai lava e ala la i le tatou auupega lea o le tatalo i luma o le Atua. Ia le mafaufau ia ma le loto foi o le taitai o lenei Malo ina ia mafai ona maua se filemu. Talosia ia vave mai se aso. Ia aua ua tele fale tetele ma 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 le tamaoaiga o atunuu uma ia e lua, ia ua faatamaia. Ia o lona uiga, a uma foi nei la pesi, ia ua toe taumafai foi le tau atiae. Ae o le mea lava sa i ai, sa i ai lava le nofo lelei. A ua uma ona manuina e e aua le nofo lelei, ia a ona o le tagata, e mafua mai lava le tagata, o le fia pule ma le fia malosi, ia ae galo ai, ia e tasi lava le le ona le malosi, ia o se feau foi lena mo tatou. Ia o nai manatu lava ia e tatou te talatalanoa ai, Ia, e tofu lava tagata ia ma lona ia lagona. Lagona ma ona manatu. Ia, e tusa ai ma le faafitauli o lo o tupu mai i lea itu o le lalolagi. Ou te manatu o lena ua sauni mai le susuga ia Joe, ia mo nisi foi o faaaliga ia ma faasalalauga, ia aua foi le logologo puialii pea o si o tatou atunuu. Faasilasilaga taua mai le Samoa Business Hub. Faamolemole i latou uma o lo o taua suafa i lalo e manaomia vave se tatou fesootaiga i le Ofisa Tutotonu o le Samoa Business Hub i le fogafalelua o le Sanalele Complex i Saleufi. Suafa o i latou ma alaalafaga. Xiaobin Faafouina mai Vailoa Tulaele Nuufou. Tofaga Meke mai Vaitelefou. Faatausau Matautia o Malaemalu Falealili. Christina Fogatia o Luatoanuu ma Pepe Reupena mai Aleisa. E taua tele lou amanaia mai o le valaau atu ma lou talaau mai e faatalanoaina a tou nonogatupe i lalo o le tatou polokalame o le Green Business Support Credit ina ia vave ona foia ni tulaga e ono afaina ai a tatou galuega faapaaga. Faafesootai mai Nofovaleane Alatupe po o Etisone Afualo i le telefoni 757 4329 757 4066 po o le 842 2770 po o le email nofo@samoabusinesshub.ws po o le etisone@samoabusinesshub.ws. Faafetai, sainia e Vaitulia Alatina Ioelu, Chief Executive Officer, Samoa Business Hub. Notice for APTC, Upolu Recruitment Trial, Thursday, 18th March, 9 a.m. to 3 p.m., Laulii Fale Committee. Friday, 19th March, 9 a.m. to 3 p.m., Afega Primary School Hall. Interested applicants will bring the following documents: one passport size ID photo, copy of birth certificate, passport, driver's license or statutory declaration stating your date and place of birth, a complete CV, work references stating that you have over 12 months experience and a nationally recognized qualification, and copies of education qualifications in the listed vocational fields. For more information, please call 26844 or email inquiries.samoa@aptc.edu.o. Faasilasilaga mai le Pulega o le Suavai, Motusia o le Suavai. E faasilasila faaaloalo atu i paaga uma a le Pulega o le Suavai o lo o alaala ma papaaao i afioaga amata mai Utualii agai atu i Leulumoega tuai e faapea: Ona o galuega o lo o faagasolo mo le faaleleia o le auala i le itu i sisifo o Upolu, e ono i ai ni taimi e motusia atu ai le auaunaga tau suavai. O ia galuega e amata mai le masina o Mati e oo atu ia Iuni. E faamalulu atu ai ona o lenei tulaga le maalofia. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai mai le telefoni numera 21267 po o le 842 1267. Faia ma le faaaloalo tele lava, faafetai, Pulega o le Suavai. Ministry of Natural Resources and Environment Advertisement. Request for tender. 1. Gardening lawn maintenance service for three zones: Zone A, Zone B, Zone C. 2. Rubbish collection services for four zones: Zone D1, Zone D2, Zone Fagaloa, Zone Apolimatai, and Manonotai. 3. Landfill maintenance services: Tafaigata Landfill Maintenance and Vaiaata Landfill Maintenance. Tenders are invited from suitably qualified contractors to undertake the above named tender. Interested and prospective bidders need to provide flash drive for tender documents from Ali'i Muamua Setoa Apo or Fatamali'i Amio Meredith at our main office, third floor of Tuiatua Tupua Tamasese Efi building at Songi. All submission must be submitted no later than 11 a.m. Monday, 28th of March 2022, in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submission will not be considered and will return unopened. For further information, please contact Seumalo Isalafai Afele Failagi on email afele.failagi@mnre.gov.ws or on telephone 67200. Thank you. Signed by Chief Executive Officer. Faasilasilaga taua mai le Samoa Business Hub. Faamolemole i latou uma o lo o taua suafa i lalo e manaomia vave se tatou fesootaiga i le Ofisa Tutotonu o le Samoa Business Hub i le fogafalelua o le Sanalele Complex i Saleufi. Suafa o i latou ma alaalafaga: Xiaobin Faafouina mai Vailoa Tulaele Nuufou, Tofaga Meke mai Vaitele Fou, Faatausau Matautia o Malaemalu Falealili, Christina Fogatia o Luatoanuu ma Pepe Reupena mai Aleisa. E taua tele lou amanaia mai o le valaau atu ma lou talaau mai e faatalanoaina a tou nonogatupe i lalo o le tatou polokalame o le Green Business Support Credit ina ia vave ona foia ni tulaga e ono afaina ai a tatou galuega faapaaga. Faafesootai mai Nofovaleane Alatupe po o Etisone Afualo i le telefoni 757 4329, 757 4066 po o le 842 2770 po o le email nofo@samoabusinesshub.ws po o le etisone@samoabusinesshub.ws. Faafetai. Sainia e Vaitulia Alatina Ioelu, Chief Executive Officer, Samoa Business Hub. Le Atua matou Tama, alofa mai ia Samoa, lou atunuu pele. Ia e sausauina i le mana o lou toto, ona o Iesu. Tina le matuitui ma oona lenei olaga talofa i le tagi oe. Tama lave ai mai lou nei ola ia e alofa mai ia avese o nei mafatia. ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, o nisi na o faasalalauga ia ma foi o lo o faailoa mai, ia e logologo puialia foi lo tatou atunuu i nisi o mai Matagaluega a le Malo, ia faapea foi totonu o le Ekalesia. Ia, ou te lagona ua oo mai foi i le siui o le ta polokalame, ia e momoli le agaga faafetai tele. Oi, e faamanuia ia aso fanau i nisi foi o faamanatuina o latou aso fanau i le aso. Ia manuia tele tou aso fanau. E momoli atu ai le faamanuiaga o le aso fanau o si ou tinã lea ia Itagia Nuaea, ua 54 ona tausaga i le aso i Aukilani, Niu Sila. Ia manuia tele lau aso fanau tinã. E le gata i lea o i latou uma o faamanatuina o latou soifua i le aso, mai lava i pepe meamea seia agai atu ia te i latou matutua. Ia manuia tele outou aso fanau, faamanuia le Atua. Pea foi latou ufitia le ao pogisa ona o le malaga maliu ma le oti, aemaise o faalavelave faafuasei pei ona i ai le faalavelave lea sa tupu mai i talaatu ananafi, ia lea sa maumau ai soifua o toatolu. Ia e i ai le agalelei o le Atua. O ananafi ia. O ananafi. O ananafi lea sa tupu ai le faalavelave. Ia e i ai le faamaisega ma faamafanafanaga a le Atua, ia mo aiga ona ua motusia mafutaga mai e Pele ona o le malaga maliu ma le oti. E leai lava se tasi e failoto, o le Atua o le ona le po le uma lava. Ia afai o ma valaau mai lava le Atua, ia o le tatou taimi, ia o tapenapena, ia ma sauni, ia i ituaiga ituaso faapenei. Ia, momoli le faafetai i nai a tatou paaga, mafai ona momoli mai o latou alofaaga i luga o upega tafailagi o lo o mafuta mai i le tatou polokalame i lea afiafi ma lea afiafi. Ia, le gata foi lea, o i latou o lo o mafuta mai maota ma laoa, ia, faafetai le mafuta mai, faafetai foi le talilei o mau tagata, ia, i le tatou mafutaga i le tatou polokalame Sulaulama. Aua ne i galo ia oe nisi o polokalame faagasolo a lau alaata i lenei afiafi, e pei ona tapena mai le tatou Samoa Taulogologo i le itula e 7, ia sosoo ai ma le tatou Aua le Ainu Malili i le itula e 8:30, ia faapea foi le tatou ata faasolo o le McLeod's Daughter, ia ae le i faaiuina tatou polokalame o lenei afiafi i se tatou ata tifaga. Ia, ae momoli le faafetai, faafetai le mafuta mai, faafetai foi i a tatou paaga o lo o lagolagoina le tatou polokalame. Ia e pei ona i ai le tautua a le MCO faapea foi le kamupani a le SOS, ia ma le latou foi tautua ma le latou pitolaau, ia i le lagolagoina lea o le tatou polokalame o le Sulaulama. Ia, tatou toe mafuta i le aso fou taeao, talosia ia mafuta mai le susuga ia Tapuala taeao, ia e faaauau le tatou polokalame o le Sulaulama. Ia, susuga ia Tavita. Ia, lena lau faafofogaaga Samoa i se ma auaunaga foi i lenei afiafi, ia o le a se upu ua sala, ia ma se aga foi ua le tautamalii i lau faafofoga, ia e matua atu lava i ina e magalo ai se auaunaga faatauvaa a le EFKS TV. Ia e pei ona faamanatu atu e le susuga ia Taumate nisi o tatou polokalame o Samoa Taulogologo i le itula e 7. Ia ae tatou toe feiloai i le afiafi nanei i le 7:30 i le tatou polokalame lena o le Aua le Ainiu Malili. Ae ia manuteleina nisi o fuafuaga o totoe o lenei afiafi, ia ae o lea o le a faaiu atu le tatou polokalame i se faafiafiaga ia ua saunia e le susuga ia Joe. Mo lenei taimi ia maua ma le susuga ia Taumate, Tofa soifua.